Dostlar selamlar, yeni bir piyasa değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Piyasanın son işlem günde neler oluyor? Dolar, TL'yi, altını, gümüş ve kripto paraları gelin isterseniz hep beraber konuşalım. Analize geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Her videoda 2 tane takipçime kendi kullandığım stratejilerimi hediye ediyorum. Peki nedir bu stratejiler? Borsada hisselerde al-sat yaparken, spot piyasada dolar, altın, gümüş vesaire al-sat yaparken, keza kripto paralarda hem spot hem marjin piyasada ayrı ayrı kullandığım %85 %90'a yakın başarı oranı sağladığım stratejilerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar bunları parayla dahi satmayı düşünmedim ki bundan sonra düşünmüyorum. Sadece videolarımda hediye edeceğim. Bu hediye etkinliğine katılmak için kanala abone olup videoya bir beğeni bir tane de yorum bırakmanız yeterlidir arkadaşlar. Gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankamızın faiz kararı geldi dostlar ve beklediğimiz gibi piyasalarda faiz sabit bırakıldı. Tabii dolar TL'ye baktığımızda bu karardan sonra bir tık gerileme vardı ama halen güçlü durduğunu, dirençlere yakın durduğunu söyleyebiliriz. Zaten piyasa faizlerin sabit kalacağını düşünüyordu. O yönde fiyatlamalar gerçekleşiyordu. Bizim de beklentimiz bu yöndeydi. Ben size şunu söyleyeyim. Hani piyasa evet bu şekilde bekliyor. Fiyatlamalar bu şekilde. Fakat hani şu an dünyada 50'den fazla, 55'ten fazla ülke son 2-3 aydır arkadaşlar inanılmaz derecede faiz artırımlarına gitti. Çünkü herkes büyük merkez bankalarının izinden gidiyor. Fed'in izinden gidiyor. Japonya Merkez Bankası BOJ'un izinden gidiyor. O yüzden dünyadaki tüm ülkeler ufak tefek de olsa, az da olsa, fazla da olsa faiz artırımlarına her ay gidiyorlar. Merkez Bankası toplantılarında her ay faiz artırıyorlar. Tabii biz de inatlaşıyoruz. Şu an faiz artırmıyoruz. Bunun orta uzun vadede maalesef olumsuz etkileri olacaktır. Ama kısa vadede piyasa böyle beklediği için çok da fazla bir absürt bir fiyatlama gerçekleşmedi. Son durumu değerlendireceğiz. Halen güçlü duruyor dolar. Bunu size söyleyebilirim. Şimdi bir de geçtiğimiz günlerde çarşamba günü FED tutanakları geldi. O gün çektiğim videoda ben sizlere şunları aktardım. Özellikle altın, gümüş ve emtia piyasasında kısaca bir baskı oluşmaya başladı. Bakın bu FED tutanaklarından açıklanacağı için demiştim. Oralarda oluşan baskı tabii ons altına 1870'ten satışlar getirmişti. Size şunları aktardım. Bir iki gün bunun etkisi sürecek. Daha sonra bu FED tutanakları baskısı geçtiği için piyasalarda rahatlama olacak. Altın, gümüş ve emtia piyasasına alımlar getirecek demiştik. Şu an bunu yaşıyoruz. Orada bir rahatlama var. Şunu söyleyebilirim ki dostlar bakın gelecek hafta daha da kritik. Her gün neredeyse bir veri var. Baktığımız zaman bakın gelecek hafta ADP verisi var. Amerika'dan gelecek tarım dışı istihdam verisi var. En önemlisi Türkiye enflasyon oranları açıklanacak. Yurt içi hasıla oranları açıklanacak. Yani yok haftaya her gün bir veri var ve volatilite iyiden iyiye artacak. Dolarda altında gümüşte hareketlenme had safhaya ulaşacak. Bunu bir kere belirteyim. Şimdi şöyle dünyadaki enflasyon oranlarına baktığımızda en son Türkiye'de 69,97 açıklanmıştı. Amerika'da 8,3 olarak açıklanmıştı. Peki gelecek hafta Cuma günü açıklanacak. Bizim enflasyon rakamımızda piyasa ne bekliyor? Piyasa şunu bekliyor arkadaşlar. Enflasyonun bir tık gerilemesi. Öyle çok büyük bir gerileme yok. Fakat piyasa beklentisi bir tık daha böyle %69,97 olarak açıklanan enflasyon rakamının %68 civarlarına gelmesini bekliyor. Bakın niye bir tık enflasyon geriliyor biliyor musunuz? Çünkü biz ABD'yi takip ediyoruz. Çünkü diğer dünya ülkeleri ABD'yi takip ediyor. ABD'nin müdahalesi var. Neyi var? Dünyadaki artan enflasyon oranlarına var. Ama bu sınırlı olacak arkadaşlar. Bakın geçtiğimiz ayda Amerika'da enflasyon verisi %8,3 açıklanmıştı. Bir diğer ay ise %8,5 açıklanmıştı. Yani bir diğer aya göre bir tık gerileme vardı. Tüm dünya ülkeleri onu takip ediyor. Bakın bizde %69,97 açıklanmıştı. Ne hikmetse TÜİK bu ay yani Mayıs ayındaki enflasyon rakamını %68 bekliyor. Yani bir tık gerileme bekliyor. Sadece bizde değil bu. İspanya'da da aynı şekilde %9,8 açıklanmıştı. %8,3'e çektiler. Hollanda'da aynı şekilde %9,7 açıklanmıştı. Daha sonra %9,6 açıklandı. Bakın bir tık gerileme var. Burada ABD'nin müdahalesi var. ABD'nin müdahalesi daha da devam edecek. Amerika'nın müdahalesi daha da devam edecek. Ama ne kadar devam edecek biliyor musun arkadaşlar? Benim öngörüme göre 2-3 ay daha devam edecek. Özellikle yaz aylarında da bir tık daha böyle enflasyonu baskılamak isteyebilirler. Ama maalesef işin sonunda
dünya hiper enflasyonla karşı karşıya kalacak. ABD'de belli bir süre sonra salacak arkadaşlar. Bu müdahale kısıtlı olacak. Amerika'nın müdahalesi kısıtlı olacak. Zaten veriler ortada, sizler de görüyorsunuz. Bakın, bir tık gerileme yaptı Amerika'da enflasyon. Diğer dünyadaki tüm ülkeler enflasyonu hemen bir tık geriden açıklamaya başladı. Bakın, burada müdahale var. Dediğim gibi 2-3 ay daha bu müdahale devam edecek. Daha sonra enflasyonu mecburen salmak zorunda kalacaklar ve dünyada enflasyon patlayacak. Onun çok büyük etkileri olacak. Konuşacağız. Özellikle emtia piyasası üzerinde gerçekten inanılmaz derecede etkileri olacak arkadaşlar. Piyasalarda tabii veri durumunda son durum bu şekilde, ama bakın doları bir değerlendirelim. Dolarla başlayalım. Şimdi dolar tabii, Merkez Bankamız faiz kararını açıkladı. Bununla beraber böyle bir tık gerilese de halen güçlü duruyor. 16.50 direncine yakın duruyor. 16.47, 16.48'de bir direnç olduğundan bahsettik. Bu dirence yakın duruyor. Şu an burayı geçemedi. Muhtemelen buraya geçmesi bir tık zaman alacaktır. Hatta ilk etapta geçemeyebilir. Ben size bunu söyleyeyim. 16.50 geçemezse bakın, şöyle bir 16'ya doğru bir gerileme görebiliriz. Özellikle gelecek hafta. Ha, olur da geçecek olursak 16.50'yi, özellikle bir de günlük kapanışlar yapacak olursak maalesef dolarda tekrardan, bakın 17'yi bile söylemiyorum, direkt 18'e giden bir kur görürüz. Şöyle günlük grafikte size şu ayrıntıyı göstereyim. Özellikle 20-21 Aralık'ta dolar 18'e giderken bakın 16.50 üzerinde günlük kapanış yapmadı o dönemler. Yani şu an 16.50 üzerinde bir günlük kapanış arkadaşlar bizi maalesef direkt 18'lere götürür. O yüzden 16.50 kısa vadede bir direnç noktası, şu anlık geçilmedi. O yüzden oraya dikkat etmemiz lazım. Hani oralardan tekrardan satışlar vesaire gelebilir. Şimdi diyeceksiniz, bu enflasyonun vesaire volatiliteyi artıracaktır dolarda vesaire, ama ne tür bir etkisi olacaktır? Ben haftayı Cuma günü açıklanacak olan enflasyon rakamının çok büyük bir etkisi olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani enflasyonu beklenildiği gibi işte %68, %67, belki %69, belki de çok bir miktar %69.97'nin üzerinde açıklayabilirler, ama bu oranlarda gelecek. O yüzden dolara çok fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Buna da dikkat diyorum. Şimdi dolar TL'de 16.50 direncine dikkat çektim. Burası geçilmezse, hani dolar borcu olanlar için, dolarla iş yapanlar için 15.97 16'ya doğru bir gerileme olabilir. Buralardan borçlarınızı vesaire kapatabilirsiniz. Bunu bir kere belirteyim. Hani benim çok fazla bir geri çekilme beklentim yok. Ama burada bir direnç oluştu. Hani dolar 18'e de gidecek, 22 TL'ye de gidecek. Hatta benim 22 TL hedefim var. Ama kısa vade dediğim gibi bir gerileme söz konusu olabilir. 16.50 üzeri kapatmadıkça en azından şöyle bir 15.97 16'ya doğru bir gevşeme söz konusu olabilir. Bu da gelecek hafta olabilir arkadaşlar. Buna dikkat diyorum. Ha, oradan sonra çok fazla bir geri çekilme beklemeyin. Bakın, bu beklediğim seviyeler gelirse dolarda maalesef yükseliş trendi devam edecek. Şöyle baktığımız zaman zaten yükselen trendini koruyor. 15.97'ye bir iğne bile atsa yükseliş trendi bozulmuyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani 15.97'ye gelirse 15.97'nin altındaki iğnelemelerde vesaire, altındaki kalışlarda borçlarınızı kapatabilirsiniz. Dolarlı iş yapabiliyorsanız o işlerinizi buralarda maliyetlenerek görebilirsiniz. O yüzden 15.97 gelirse benim kendi adıma bu bölgeleri önemserim. Buralarda 3 aşağı 5 yukarı böyle iğnelemeler olsa da tekrardan dönüşler beklerim. Maalesef dolarda böyle bir kalıcı bir düşüş trendi ufukta gözükmüyor arkadaşlar. Euro'ya bakalım. Euro depar atarak yükselmeye devam ediyor. En son 15.50'de değerlendik. Bakın, yükseliş trendi başlıyor dedim. Dolar endeksinde satışlar var dedik. Onları konuştuk. Dönüşler bekliyoruz dedik. Euro ekstra değerlenecek dedik. 16 geçildi. 16.60 ve 17.80 hedefi koyduk. 17.80 hedefi geldi sayılır. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. 17.80 tabi baktığımız zaman neredeyse 2 TL'lik 2,5 TL'lik bir yükseliş söz konusu. 17.80'i geçemedikçe tekrardan şöyle bir 17'ye doğru bir alım fırsatı verebilir. Tekrardan bir geri çekilme olabilir. Bunu belirteyim. Burası bir direnç attı. 16.60 ise dip destek attığımız. Hatta şu bölgede ben bir destek hattı olarak 17'ye şöyle bir destek hattı koymak istiyorum.
Gelirse 17 ile 16.60 arası tekrardan değerlendirilir. Buranın altını çok fazla beklemem. Gelirse buradan değerlendirilir. Tekrardan 17.80'e hedefler. 17.80 yukarısı zaten 20 yolculuğunun başlayacağı noktalar. Şimdi Euro TL demişken şöyle bir de dolar endeksine değinelim. Dolar endeksine 104'ten beklediğimiz satışlar geldi. 101.30'lardan 101.40'lardan bir destek bulduğunu görüyoruz. Hani buradan bulduğu destekte şöyle 102.30, hatta şöyle bir 102.80 vesaire yapabilir. Ama ben tekrardan gevşeyeceğini düşünüyorum. Özellikle FED toplantısı geçti. Belli bir süre daha var FED toplantısına. Önemli. O yüzden dolar endeksinde bir tık daha gerileme görmemiz muhtemel. Hani şöyle bir 99-98 hedefim var ama burası gelmeden önce 101.30'dan önce dediğim gibi bir 102.80 yapabiliriz. Daha sonra oranın geçilmeyip tekrardan 99'lara doğru, 100'lere doğru satış yemesini ben bekliyorum dolar endeksi tarafında. Hemen buradan altına geçmek istiyorum dostlar. Altın tarafında beklediğimiz özellikle o FED tutanakları yayınlandıktan sonra size şunu aktardım. Bakın hani bugünlerde bir tık satış yiyeceğiz. Tutanaklar gelsin geçsin, bir iki gün geçsin, üzerindeki baskıyı atacak ve altın tarafında tekrardan yükselişler bekliyoruz dedik. Şimdi dünyada dediğim gibi Amerika'nın bakın müdahalesi var. Amerika müdahale etti. Ne etti? Enflasyona müdahale etti. Zaten bizim senaryomuz, yani 2022'nin başından itibaren Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında enflasyonun inanılmaz derecede artması, daha sonra yaz aylarına doğru birazcık gevşemesi, yaz aylarında baskının devam etmesi, yaz ayları bitimine doğru, bu Temmuz'un sonu olabilir, Ağustos olabilir veya da Ağustos'tan sonra tekrardan enflasyonun inanılmaz derecede yükselmesi arkadaşlar. Dünyanın maalesef hiper enflasyona doğru hızlı bir şekilde gittiğini söylemiştik. Hatta stagflasyona doğru gidiyor. Ve bu süreç devam edecek ama yaz aylarında biraz baskılanacak. Zaten senaryomuz bu şekildeydi. Ve bu süreçte de bunun fiyatlamasını zaten ons altında yaşamıştık. Şu an ise tekrardan dönüşler aldık. Kısa vadeli 1850'yi destek yaptığını görüyoruz. İlk hedefimiz 1880, daha sonra 1900 dolarlara doğru yükselişin devamını bekliyoruz. Ben size 1800 dolardayken dip bulduğumuzu söyledim. Hatta ons altını alabileceğiniz yerleri söyledim. Kripto olarak bile alabilirsiniz dedim. PAXG'den bahsettik. Gerçekten güzel dönüşler aldık. Yükselişlerin devamını bekliyorum. Hızlanmasını bekliyorum. Altında yükselişler devam edecektir. Ons altında 1850 destek. 1830 alt desteğimiz var. Ama bu destek hattını çok test edeceğini zannetmiyorum. 1850 kabaca koruyacaktır. Aşağıya doğru böyle hafif iğnelemeler olabilir. Üzerinde 1880-1900 dolarlarımız hedef arkadaşlar. Hemen gram altına bakalım. Gram altın rekora gidiyor. 1000 TL'ye doğru yükseliş devam ediyor. 1000 TL'nin testini bekliyoruz. Bugün olmazsa haftaya gelecektir bu test. Üzerine atarsak, kapanışlar yaparsak tabii hedefler yükselecek. Önce 1200, sonra 1400 TL'ye doğru yükselişi yaşayacağız. Tabii 1000 TL üzerindeki kapanışlardan sonra böyle ara destek, ara dirençleri konuşacağız. Hani tekrardan altın almak istiyorum ama ben birazcık daha risksiz bölgeden almak istiyorum diyorsanız 940 TL'ler gelirse ben kendi adıma alırım. Hani buranın geleceğinin garantisi yok. Bir kere onu belirteyim. 900 TL'deyken alın diye çırpındık burada. Ben kendim aldığımı söyledim. Buralar tarihi dip dedik. Buradan almadınız. Şimdi altın 980'e geldi. Alınır mı diye soruyorsunuz. Yani bir şey yükseldikten sonra arkadaşlar özellikle dikkatimizi çekmeye başlıyor. Önemli olan yükselmeden, kimse konuşmazken onu fark edebilmek. 900 TL'deyken bunu fark ettik. Her videoda dile getirdik. Değerlendirenler tabii koruyor. Orta ve uzun vadede 1000 TL, daha üzerinde bakın 1470 TL hedeflerim var. Daha uzun vadede. Ama oralar için biraz zaman var. Hani kısa vade 940 gelirse kendi adıma alırım. 940 gelmezse risk almak isteyenler için tabii her noktadan uzun vade için alınır 1000 TL altında. Ama risksiz, hani ben böyle al sat yapıyorum diyorsanız 940'ı bekleyin. Gelirse alırsınız. Gelmezse de yapacak bir şey yok. O tren bir tık kaçtı. Şimdi gümüş dolar 22'nin üzerine attı. Bu zaten güçlenmeyi bekliyorduk. Hedefimiz 23.80 arkadaşlar. Göstergeler pozitife döndü. Yükselişin devamını bekliyoruz. Gram gümüş TL depar atarak gitmeye devam ediyor. 11.30 destek, 12.30'a doğru çıkışların devamını bekliyoruz. 12.30 üzerine atar mıyız? Şöyle gümüş dolarda 23.80 üzerine gidersek atarız. O zaman da hedefler 13.5 olur.
korumaya devam ediyoruz pozisyonlarımızı. Alım maliyetimiz nedir? 10,5-11 TL. Oralardayken bol bol bunları konuştuk. Petrol, evet. Petrol arkadaşlar güçlenerek yoluna devam ediyor. Petrolde yükselişlerin devamını bekliyoruz. Tabii maalesef petrolün artması demek her gün bir şeye zam geliyor. Bugün itibariyle zaten görmüşsünüzdür haberlerde. Benzine, doğalgaza, doğalgaz değil pardon motorine, otogaza vesaire zamların geldiğini gördük. Petrolün yükselişi maalesef bu şekilde bizi derinden etkiliyor. Enflasyonu daha da körüklüyor. Bir de üstüne doların artışı eklenince zamlar kaçınılmaz oluyor. Dün itibariyle herhalde 1,5 TL'ye yakın bir zam geldi benzine. Bugün de herhalde 70 kuruşluk bir zam bekleniyor. Petrol yükselmeye devam ettikçe ve içeride dolar güçlü kalmaya devam ettikçe bu zamların daha çok devamını maalesef göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten mahvolduk. Bunu bir kere söyleyeyim. Mahvolduk. Yani bu doların çıkışı hepimizi mahvetti. Bırakın işte benzine, otogaza, motorine zam gelmeyi bırakın. A'dan Z'ye, iğneden ipliğe her şeye zam geliyor. Gerçekten doların çıkışı herkesi mahvetti arkadaşlar ve çıkmaya da devam ediyor. Şimdi petrol tarafında özellikle 115'leri kırdığını gördük. Hani böyle kademe kademe yavaş yavaş bu direnç kırıldığı için 122'lere doğru çıkış devam edecektir. Son videoda zaten ben size hedef olarak 130'ları gösterdim. Hani kademe kademe devam edecek bu yükseliş. 115 üzerinde bakın şu an bir tık gerileme var ama maalesef 124'leri bize gösterecekler. 124'leri. Oranın geçilmesi bir de 130 dolar hedefim var. Oradan sonra bir karar bölgesi oluşacak. Ama şu an yükselişe başladı. Devamını da bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan hemen kripto paralara geçmek istiyorum. Kripto paralarda size şunu söylemek isterim ki piyasada bir güvensizlik ortamı var. Piyasa neyi bekliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu an Çin harekete geçti regülasyonlar konusunda. Özellikle bu Luna'nın batışından sonra stabil coinlerin 1 dolar altına inişinden sonra piyasada bir güvensizlik ortamı oluştu ve Amerika'dan haber bekliyoruz. Kripto para piyasasının beklediği, kripto para piyasasına niye alım gelmiyor diye soruyorsunuz da beklediği Amerika'dan haber arkadaşlar. Nedir bu haber? Regülasyonlar konusunda Amerika'dan haber gelecek. Ne zaman gelir sorusuna ise bunlar işte kendileri karar verecek arkadaşlar. Ve o karar gelene kadar, o haber gelene kadar maalesef Bitcoin üzerindeki baskı böyle devam edecek. Yani işte alt destekleri test edecek, tekrardan yukarı test edecek vesaire vesaire. Bu tarz dalgalanmaları göreceğiz. Regülasyonlar konusunda Çin'den ufaktan haberler gelmeye başladı. Çalışıldığına dair haberler geliyor. Kore'den haberler geliyor. Amerika'dan gelmesi lazım. Ve bu yasalar çıkmadan maalesef kripto paralar üzerinde ki baskı devam edecek. Özellikle 28.800 altında da kalmaya başlarsak tekrardan bir aşağı ineleme gelebilir. Yukarıda 28.800 üzerinde 33.000'e doğru bir atak bekliyorum ben. Bu haberler sıklaşırsa piyasada tabii bu alım yönde hareketlerin gelmesi hızlanır. Amerika'da gözümüz kulağımız o gelecek regülasyonlarla ilgili haberlerde. Piyasa maalesef bu haberleri görmeden rahatlayacak gibi durmuyor arkadaşlar. Özellikle o USD'nin stabil coin'in 1 doların altına inmesi, insanların parasını kaybetmesi buralarda gerçekten bir huzursuzluğa neden oldu. Ve piyasa bu tarz haberleri bekliyor. 28.800 altında kalırsak bir tık daha gerileme devam edebilir. Özellikle tekrardan 26.000-27.000 dolarlara doğru iğnelemeler gelebilir. Dediğim gibi piyasa çok fazla düştü, bir yerden mutlaka toparlayacak. 33.000 ve 35.000 dolar testin eninde sonunda ben gelmesini bekliyorum. Takip edeceğiz. Takip edeceğiz. 28.800 üzerine şöyle 1-2 bin dolarlık hızlı bir alım gelirse özellikle 30.300'lere doğru 33.000 ve 35.000 doların yolu açılacak arkadaşlar. Kripto para piyasasında ise son durum bu şekilde. Özellikle hafta sonu çekeceğim videoda Platinum, Palladium ve Borsa İstanbul'a da değineceğim arkadaşlar. Piyasada son durum bu şekilde. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.